Ehen, my correlistic people, how una dey? I don come again o. Na me dem dey call Akanshawa Pro. Una know say for this place, I dey bring am dey come as e dey hot o. For here, we no dey look shey face o. We dey talk am gidigba because we know say na the correct one na we dey talk. So my wonderful family, una know this man when e dey bolo bolo with e wife. This one no be girlfriend or wife because e pay money put. So e fit belle, this one na e wife. When dem dey call Sammy Okposio, in fact, I dey very small when I dey hear this man dey sing, everybody dey dance, everybody dey happy. Now e come happen say this man o, e come go America. As e dey travel, na you know say na gospel musician, so e dey travel a lot. As e dey travel, e come meet one Oshere. Ehen, welcome, Sisi. Una see this Sisi when e dey here so, na America base, na she be. No be when Sammy dey go there, the two dey go there, dem don know for over some months now. Dem dey do without raincoat, without jacket, without nothing. Like e dey sweet me, sweet you. Na im that two dey do. All of a sudden, na kpeke, sister don chop belle full. E call uncle say, "Ah ah, belle don dey o." Uncle say, "No, you go remove am." Come on. He wan tell the girl say if the girl no remove am, say people no go believe say na he get am. Oga, na you get am o. You get very beautiful wife. I know say temptation can come at any time, but na still God say go give us the strength to overcome am. When you don say, "Yes, I do," you say, "Yes, I do," because you love that man, because you love that woman. No be you go say, "Yes, I do," you go pass corner round or back round or backyard, dey go dey do dudu vanga. That one, I no sanction that one. If you say, "Yes, I do," you say, "Yes, I do," you rest. Yes o, but nevertheless, sha, wetin don happen, don happen finish. But wetin I come wan tell Sammy be say, he now don tell the girl now say make the girl no keep the baby o. Before then so, one thing when he sef he tell the American queen be say, "I get wife o," and the babe know say wife dey there o. He say, "Okay, dem wan just do make dem cover mouth," but you know say you wan do make you cover mouth without no raincoat. Ehen, go do sef out of wedlock na bad something, you dey understand? But because e get one thing wey be say I dey see when at times I go just dey imagine. If na woman na do this thing now, all the social media don carry am say woman don go dudu vanga for outside o. But as na man, dem go say na man, na man. So now, uncle dey talk say the girl wan spoil the reputation. My brother, I remain loyal to you, sir. The girl no wan spoil your reputation. The time when una two dey flex, the time when everything dey go do okay, when una two dey dudu vanga, you no know say anything wey you do for this life, e go come out. You go only keep am, you go only hide am, but the time go come, you no go fit keep am again. Na im be the koko so. So you no go say she wan spoil your reputation. No, you dey want say make she come go remove am. You no go fit remove am. Na me I dey against that one. E no go fit remove am. E go born that pikin. You say no one go believe say na you get am. Omo, even before you talk sef, family meeting don showcase for your head. Everybody don know say yes, say like this, like play like that, say na you get am. E no get how e dey be pass. Na you get am. Dem don accept now say na you get am. And meanwhile, the woman don come talk say she no need any money from you. Ehen. That one na wetin she talk, say she no need any money of such. She no need anything o. Say wetin she only need be say make you love am. Say wetin she only need be say make you love am, ehen, make you respect her. Say she no need anything like money. But the bottom matter be say, you know say place wey be say wife don dey finish, another thing again, he wan still dey suit that him wife wey be say e dey house with am. Na the way I dey see the level be that o. He wan still dey please that one because na that one na dem know, na that one na dem recognize, and na that one na that too yes say yes I do before everything come get as e dey be so. So he now come dey say make the woman go remove am, but brother, dem no go fit remove am, and dem know say na you get am. But you know say this woman so, She get money to take care of the baby. Ehen. She no be poor person o. She no say make you come give her money, but she wan say make you take the responsibility of a father. Say make you agree say na you get this pikin, matter go finish. Now na the bottom line now be say na oga come out o, Sammie Okposo. Yes, so e take a very good step. E take the bold step. E go tell him wife say, "I am sorry." See, I am sorry no dey kill o. I am sorry na one of the thing wey be say you go fit use take conquer a lot of anger. I dey tell you, at times, you go tell person some kind of words when you no suppose talk to the person. If you realize say, "Ah, this thing when I tell this person is wrong," you say, "I am sorry," it's okay. But if you no say, "I am sorry," if you no realize wetin you do, you know say at times, we dey do something finish before we dey know say wetin we do say wrong o. Na so e still be for this our mouth wey we take dey talk. If you talk some words finish, before you go know say, "Hey, this word when I talk so na bad word." But some people, they no go gree say wetin they talk so, e bad. But they know say they talk one thing when they no suppose talk from mouth. If you say, "I am sorry," the person go say, "Okay," e go forgive you, matter go close. But if Sammie now no come out apologize to the wife, apologize to all the fans all over the world, because na public figure na him be, and matter when e don come outside, e don come outside. So now Sammie don say make the world follow am beg him wife o, say e need the wife back o, say if no be him wife, nobody else o, say he with the wife na first and die o. Say na the wife na be the mirror when e take dey see. I know say a lot of people no know about this news o, but na im make Sammie Okposo dey try to dey hide am. E dey hide the matter, dey hide the matter. But today, today na the matter don blow. Everybody don hear about the matter. Sammie oga, wetin you do so e no good. But if your wife forgive you, that one na different case. I know say your wife na still get the fear of God, and she still love you, and I know say she wan still protect the family. This one na example to all those women wey be say dey waka waka everywhere, morning till night, afternoon and evening. When you get beautiful wife for inside house, your eye go dey outside. You wey you be woman, when you get wife, husband when e dey very hardworking, morning till night, e dey work to make sure say una dey okay, then your eye sef still dey outside as woman. You know the repercussion na, you know wetin go fit happen. Anything na talk am happen, disgrace go come. So for us to avoid that one, make you keep yourself, because when you say yes I do to a man, you love am, na make you say yes I do. Abeg o, no be me talk am. The matter now be say I be just message am. All Okposo fans when e dey this place, abeg make una forgive am, and to the wife, make una forgive am, make peace reign. In case say you no know who dey talk, na me dem dey call Akanshawa Pro. When I dey bring the news, dey come as e dey hot. And if you dey follow us for this channel, you never subscribe, wetin you dey wait? Abeg, brother, sister, make you click on that red subscribe button when e say subscribe, and make you turn on the bell icon for more latest updates. For now, I say remain blessed. Bye.